Isi tenaga sebelum babaso baju. Yuhu, halo guys, baku dapa lagi deng kita pe video. Jang taru kira ne ini kita ada ator-ator rambu, kita mo pake bando jo dulu ini, ada basiap-siap kita mo babaso baju kendoon. Mar sebelum mo on the job, ini kita isi dulu kita pe puru alias charge puru, iyo to, makang roti deng napa te gula so tersedia kita so beking tadi. Seperti biasa kegiatan di pagi hari, karena kalau so siang atau so sore, apalagi malam, so rawoi daku ini doe. Jadi memang paling semangat kalau ja beking video pagi-pagi begini. Biar katu tiap kali mo upload video, pasti kita upload sore atau ndak malam. Mar yang penting so take video dulu depe pagi. Kong oke deh, kita so selesai minum te gula deng makang roti, kita langsung jo pigi di tampa, apa ini depe nama, eh? Tampa bobaso, mar bukang bobaso pake tangan karu, eh. Ini kita mo bacuci pake mesin cuci ini. Nikmat mana lagi yang kau dustakan katu memang, iyo to, so nyanda sama deng dulu-dulu musti bobaso pake tangan. Skarang so super praktis ada mesin cuci. Kita so se siap depe mesin cuci, kita so mo se maso ini baju kloter pertama. Jadi kali ini kita mo bacuci cuma dua kloter, karena sebelumnya tu kemarin kita so cuci khusus orang besar pe baju-baju. Jadi ini tasisa baju dalam dengan anak-anak pe baju kendoon. Kita taru jo dulu sabong cair di mesin cuci, taru pa depe tampa katu no, kong napa kita so tekan depe tombol start. Jadi so mo mulai bacuci ini mesin cuci. Karena dia so mulai baputar-putar, kita ator ini ka 15 menit. Nanti kalau so klar, ini mesin cuci mo bapangge-pangge pa kita. Kita so hafal depe suara pokoknya. Kong akhirnya napa dia so klar, kita ambe jo ini depe loyang, kita so mo se taru akang depe baju yang so klar cuci. Kita se saling jo ke sana di sini laju-laju karena ta so mo jumur. Kong abis ini cucian kloter pertama, langsung jo kita mo sambung dengan cucian kloter kedua supaya nyanda pake lama, iyo to. Napa dia bocil pe baju-baju so satu tambung ada takumpul, kita mo cuci jo dulu ke sana pa dorang supaya so lega itu tampa baju kotor. Napa tu baju-baju so maso di dalam mesin cuci, kita tutu dulu kong berikutnya taru sabong katu no, iyo to. Napa depe tampa sabong. Jadi sebenarnya ada depe tampa, apa itu depe nama, pewangi, mar kita nda ja pake pewangi tu baju-baju. Langsung jo kita mulai ka 15 menit lagi, depe tombol kita da setel, kong so mulai baputar-putar di mesin cuci, cuci baju kloter kadua. Sementara batunggu ini baju kloter kedua, kita mo jemur tu kloter pertama, mar ini jemuran masih full. Mari jo kita mo angka jo dulu ini baju. Ngoni tengo, kita mo angka baju dulu. Jadi kok sebenarnya biasanya kita ja cuci baju satu kali dang samua, mar kemarin itu, oh weta eh, memang banya skali kendoon da tatambung. Jadi kita memutuskan cuci baju orang dewasa jo dulu, abis itu baru lanjut dengan baju anak-anak dan lain-lain setelah ini baju-baju orang besar so kering. Akhirnya kita so klar angka baju, kong kita so se beking ini khusus gantongan baju anak-anak. Napa kita so mo bagantong baju jo dulu. Baju yang kloter pertama sambil kita batunggu ini baju kloter kedua sementara dalam proses. Napa tu mesin so baputar pe capat skali, tandanya so nda lama klar, kong napa dia so klar, depe tanda sana so di end. Oke deh, so klar kita bacuci baju, tinggal kita mo se kaluar ini, se taru di loyan. Nah, tu loyan so kosong to, tadi kita so jemur samua. Jemuran le so kosong, jadi tinggal kita mo mainkan, mo se gantong ini anak-anak pe baju, kong sudah deh. Cuci baju kali ini so klar, tinggal mo tunggu lagi sesi berikutnya. Oh, dodo eh. Kong oke deh, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Sampe baku dapa di kita pe video berikut. Dadah!